Naalarma ti publiko gapo iti asok na makikita iti sangwanan ti mall iti GI Church Jesus Alive Church iti alay nga rabi. Dagdagos iti panagresponde iti grupo iti Bureau of Protection karaman ti grupo ni Vice Mayor Carlos Fariñas sa tun makita iti sitwasyon. Namuan nga at dagaan pinagpuor at Bernard iti kaabay iti natakamat nga simbaan. Kahit lang ilawlawag at Bernard iti Jesus Alive Church hang isot ng puor. Supay akaruba na. Itilikod na. Kasano mo kami dete asok na ka deta nagapo mismo deta letter J, I can A. O di ba? Kung nga iso nga nalo at actually ito ti Church Meet sa Idol Bernard ito nga pansyak na lamang iti rabi in-verify ko ini Pastor Richard ni Pastor Richard. Nalipatam ti apelyido na ni Pastor Richard. Good morning, Pastor Richard. Santiago? Karuba. Santiago kano? Santiago. Richard Santiago. Karuba mi ado barad datoy nagpuor ket kakaruba iti GIA iti nagpuor ado Bernard isong haan nga ti GIA ti nagpuor di karuba isot gapuna nga kahit lang nga ipapalawag iti post iti social media tanaalamin dito kasta ko namon dito logo iti simbaan iti makikita kasi sumaten ti nagpuor yung saan so nga ni Pastor Richard idadat SM Galman pero taray pugit na sa pananggita iti simbaan kahit kasi na po kita hangat simbaan tinauram hindi ka tadagan nagpuor iti likod iti nadakamat nga building iti simbaan Idol Bernard nagpalagip iti BFP maliklikan iti agpuor kapot may party parit iti menro iti panagporte niya na klase iti basura at iti multa kada iti maduktalan nga agpuor iti basura tinapasamag iti rabi Idol Bernard ket adot na alarmat siyempre sinig datoy SM Mall ket nagtataray iti napanangkita ket hamet lagay mo uram dikit puor nga basura iti nang parno iti asok ang makikita iti tangatang Idol Dennis Zalipio Tatak Aremen. Maraming salamat Idol Dennis.